Себотон Таатта улууһун олохтооҕо, педагогическай үлэ ветерана, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, комсомол уонна профком холбоһуктаах союзтарын бастыҥ иитээччи бэлиэтинэн наҕараадаламмыт Мария Михайловна Бочонина 1967 сыллаахха история уонна обществоведение учуутала идэтин ылан Харбалаах оскуолатыгар ананан кэлбитэ. Эдэр, айымньылаахтык үлэлиир коллективка түбэспиппин олоҕум дьолунан ааҕабын диир. Уонна оччотооҕу кэм биир өйдөбүнньүк хаартыскатын туһунан маннык кэпсиир. Бу оҕолорго Афанасьева Валя Валентина Викторовна, Калатинская Светлана Светлана билин культура үлэһитэ уонна Посельскай Саша диэн вот уонна Ото бу, бу кэмнэргэ ол сеттон сылларга ду Афанасьевтар оҕолоро наһаа элбэх этилэр, Артемьевтар оҕолоро, дьэ элбэх элбэх оҕолоох ыаллар оҕолоро сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэр этилэр уонна хайдах общественный активностары үрдүк баай этэ барыта. Оччолорго то пионер, комсомол сүнньүнэн үлэлэр иитиилэ барар этэ особенно. Били телевизор игин суох буолан атын улахан занимайдыр туох суох бол этэ оччолорго. Иннинэн туох саамай киин барта школа буолар этэ. Школаҕа биһи киэһэ 11-гэ 12 дылы сылдьар этибит бугатын. Элбэх үчүгэй баҕа төрөппүттэр баар этилэр. Бары наһаа көхтөөх этилэр, биһиэхэ наһаа көмөлөһөр этилэр бары төрөппүт школа оҕолор бары биир өйдөөх аналаах үлэлиир этибит. Ол иһин наһаа кыайыылаах буолар этибит. Оройуоҥҥа барытыгар араанай предметнэй олимпиадаларга, спортивнай күрэхтэһиилэргэ, байыаннай смотрдарга иҥин барытыгар биир школа олох бастакы иһэр кэриэтэ этэ.